Pozdrav agroumjetnici i svi stari, svi novi pratitelji i svi koji gledate ovaj video i sve videe koje gledate. Pozdrav svima i za sve nove, ako me slučajno ko ne zna, ja sam Antonio i evo tu smo na zemlji, zajebavamo se s tanjuračama, ne? Da, u ovom videu ću pokazat malo pripremu moju, odnosno slijed pripreme za uljanu repicu. I moram napomenuti da nam je pala dosta dobra kiša, pa ja bih rekao nekih možda 60-70 litara, ako ne i više, u 3-4 dana. I evo da, već se vidi iza mene otprilike kako to izgleda. Odlično se radi, moram napomenuti, znači u akciji 66-30 cigareta tanjurača 3 metra kratka. Okrenut ću kameru, samo malo. Ako mogu, a ne mogu. Trenutak. Evo ga, znači pogledajte kako to izgleda poslije jednog traga tanjurače. Baš sam došao sa, imam u toj liniji uljanu repicu sam imao i tanjurao sam to, pa evo budem stavio sliku da vidite kako je to izgledalo. Odlično se radi poslije ove kiše. Isto tako i strnište pšenice, znači podrivano je nekih 50 cm sa podrivačem prije te kiše. I sad znači ide prvi trak tanjurače, koja baš točno dubina ne znam, ali odlično se radi. U globalu to je još bi trebao jedan trak pred sjetvu i na to ide kombinacija sjetvena i to je to. Radim tako već par godina, dobro se pokazalo. Sad budemo vidjeti, možda ako bude potrebno 2 puta još tanjuraču, mada nijedne godine nije trebalo, pa mislim da ne bude trebalo ni ove. Bilo bi idealno kad bi još u sjetvi neka lagana kiša 10-15 litara palo i onda da se posije, ali ja sam zadovoljan i ovako. Otkad na ovakav način radim, nemam problema sa nicanjem. I puno sipkiju strukturu uspijem stvoriti nego sa plugom. I sa plugom je dobro kad je idealna godina pogodi sa kišom i sve. Ali nekad sam znao imati jako velikih problema, tako da otkad ovakvu neku reduciranu obradu radim, onda puno bolje mi uspijeva samo nicanje. Već sam napomenuo u videu o repici, odnosno tanjuranju, da je prinos bio ove godine relativno loš. Ove godine, znači, nadam se opet nečem boljem, mada jer ide na zemlje i jače i zemlje koje duže nisu imale repicu. Duže od 3 godine, čak i 4-5. Obavezno idem sa klasifikacijom, jer su mi zemlje pH od 4 do 5, neke 5,5, neke čak i 3,5 možda, uglavnom je to oko 4-4,5. I naravno tu se događa da mi je blokiran fosfor i kalij, stoga obavezna klasifikacija. Neke zemlje sam već klasificirao prijašnjih godina, naravno, međutim sad je odluka pala, definitivno moram sa svom površinom ući u klasifikaciju i malo promijeniti gnojidbu, jer po analizi imam jako puno zaliha fosfora i kalija koje nažalost zbog kiselosti ne mogu iskoristiti. Da, eto toliko za sad od mene. Budem posnimao malo o radu kako to izgleda. Samo da još napomenem, vozi se nekakvih 10 km/h, zato jer se jako drovaca u traktoru i takve stvari, ali ide, kažem, solidno. Drugi trak naravno uvijek se radi brže. I u repištu sad sam gdje nije ispodrivano išao 12,5 bez problema.
Uglavnom, odlično se radi i posnimit ću malo kako to izgleda u radu, pa da vidite. Ako nešto zanima nekoga, slobodno pitajte. I samo da napomenem u ovom videu, ako slučajno ne budem odgovarao striktno na pitanja u komentarima, ja se nadam da budem, ali ako slučajno ne budem u komentarima odgovarao, samo da budete upoznati, budem pravio posebni video sa pitanjima i odgovorima, ali kažem, još nisam odlučio u vezi toga, tako da uzmite to sa rezervom. Idemo dalje. O jebote život. Da, to je taj problem iza podrivača ovoga. Bilo je izuzetno tvrdo i po suhom je podrivano. To i je cilj da se ovoga zemlja potrga dolje i nadigne. Međutim, poslije njega je dosta problematično na nekim dijelovima raditi. Prvi trak definitivno mora sporije, a dalje onda drugi trak ide bez problema.